pauk. Nah, katiga putri kurung, kaampat si runtuh palatar, kita membawa putri ini dan kita disukai dan dicintai orang magic. Selamat datang di channel YouTube Urang Gambah. Nah, kawan-kawan, hari ini kita bertemu salah seorang begawan daripada musik panting, seniman senior ya, khususnya di Kabupaten Hulu Sungai Selatan dan terkenal di Kalimantan Selatan tentunya. Beliau sudah pernah menjuarai beberapa macam prestasi ya di bidang musik panting dan budaya-budaya yang lainnya. Dengar-dengar beliau ini menguasai 41 macam alat musik. Luar biasa, teman-teman. Nama beliau adalah Bapak Abdul Kadir, biasanya dikenal di Kabupaten Hulu Sungai Selatan dengan sebutan Kai Kadir. Beralamatkan di Asam Cangkuk, dan beliau juga mempunyai grup musik panting ya, mulai tahun 1983 yang bernama Saraba Cakap. Baiklah, selamat datang Kai Kadir ya, kita panggil Kai Kadir. Iya. Di channel YouTube nih. Hari ini nih ulun handak minta bahasanya pengetahuan lawan pian. Karena kakawanan nih di Kalimantan Selatan khususnya, Kai ai, handak tahu musik panting, awal mula musik panting tuh kaya apa gitu nah. Nah, jadi bisa pian jelasakan kaya itu. Awal mula musik panting itu asalnya dari Pegunungan Maratus. Dulunya belum musik panting. Di Gunung Maratus ini ada terdapat salah seorang seniman yang luar biasa. Dahulunya inya itu manunggu kabun di daerah pegunungan. Lalu karena seninya luar biasa itu, membuatlah satu alat musik yang berupa satu buah panting. Nah, jadi pantingnya itu bukan kaya ini bentuknya, mudil sembrono haja pantingnya. Nah, lalu ditaliinya dengan tali unos terbuat daripada unos kanas. Nah, itu belum lagi ganding dua, hanya satu-satu terbentuk dari tiga bilah tali. Ada, nah, ini kan ada ampat, ada lima, itu sudah merupakan mirip ke gambus. Nah, lalu tali asal panting ini tiga. Dan lagunya, lagu panting itu pun ada enam macam dan dilagukan panting dengan suara, kadada alat musik. Nah, itu lalu sambil tunggu kabun, sambil tunggu kacang, tunggu jagung, lalu di situlah inya mamatik panting tadi dan diiringinya dengan lagu nang dingaraninya yaitu lagu tirik atau lagu sisip. Nah, itu. Kaya apa, Kai, kira-kira bunyinya tuh nah bahari tuh? Bunyi bahari, lagu sisip bahari itu kalau daerah pegunungan, artinya ujar urang tirik Balawayan ngarannya. Balawayan ini daerah balai nang di daerah Betong sana. Nah, bunyinya kaya itu. Nina na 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 nina nam. Na nina ninu na nu nina nina na nina nam. Na nina nina nam. Na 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 nina nam. Nah, itu. Itu model lagunya itu baayun gitu. Nah, lalu sesudah itu tanpa ada iringan lain daripada panting, lalu di situ ada mendengar seniman urang Pandahan. Nah, lalu itu diciplaknya dan dibawanya ke Desa Pandahan, dikawaninya dengan berupa gendang atau babun, ditambahnya agung. Nah, lalu jadi menjadi suatu perkumpulan irama agung babun panting. Awal mula itu kaya awal mulanya itu. Nah, lalu sesudah itu lagu itu didalami, diperdalam dan ada nang melajarakan, lalu dibentuk dengan kesenian daerah bagandut ngarannya. Oh, bagandut. Itu di bawah tahun 50-an. Tahun, oh. Belum mardika lagi. Belum mardika lah, masih zaman Belanda. Inggih. Nah, itu. Jadi enam lagu itulah kaya permulaan dulu. Enam lagu. Nah, lalu di situ masyarakat daerah bagandut ngarannya. Bagandut. Nah, bagandut. Lalu ke mana-mana itu panting babun agung. Lagunya nang enam macam itu, dan di situ menghibur bersama masyarakat. Oh. Nah, lalu masyarakat ikut berhibur dengan kesenian daerah bagandut. Nah, itu. Gandut ya kalau kaya lah. Gandut. Kadada lagi musik panting. Belum ada musik panting. Belum ada musik panting. kakawan hanyar, kakawanan ai. Jadi belum ada ngaran musik panting tuh. Belum. Lagi. Belum. Ada itu pas sudah dijadikan di apa, untuk hiburan rakyat ada namanya bagandut tadi. Bagandut. Bagandut. Nah, iya. Nah, jadi bagandut ini jadi tampilannya itu menghibur masyarakat dan menarik dengan masyarakat. Cuma tariannya ini kurang bagus dipandang oleh para ulama-ulama yang ada di Kabupaten Hulu Sungai Selatan. Igal. Igalnya itu kurang bagus, terutama lo kalau di bidang lagu, lagu dua. Nah, itu dua, lagu dua wayang gong ngarannya. Itu tarinya sampai bakumpul badua, satapih lawan si bibiniannya itu. Nah, lalu di situ tampilan kesenian daerah Bagandut ini memerlukan tambangan ngarannya. Tambangan. Tambangan ini jaka bahasa kita tuh pengatur urang manari. Nah, lalu si tambangan ini pertama urangnya pangawan, kedua urangnya wani, dan ketiga urangnya tahan ditimpas makalahan. Itu arti tambangan. Jadi mun urang kada wani, kada tahan ditimpas, kada kawa jadi tambangan. Sebab rahat terjadinya perkelahian berebut biduan tadi. Nah, jadi terak diruruk urangnya, ada rurukan bari lawan binggul-binggul. Duit binggul itu, sini pulang nari. Nah, itu. Nah, lalu diatur oleh tambangan menari di sini, diruruk urang pulang di sebelah si bagian A, B. Nah, kami nari jarang. Nah, di situ kalau tambangan kurang wani, kurang bijaksana, bisa tahual antara penari dengan penari. Itu tambangannya kalau di daerah Asam Cangkuk ini, tambangan tuh ujar urang bahari nang ngaran Ning Jalilong deh. Ning Jalilong. Itu sidin kuku panjang ke-10-nya bahari. Nah, itu pawaninya di Asam Cangkuk sini. Habis itu nih Kai, berkembang tarus nih musik panting nih ya kalau Kai. Nah, berkembang. Bahari itu kadada tamburin kah, Kai? Dada. Kadada lah. Dada. Kadada. Paling-paling ditambahnya giring-giring. Giring-giring. Cek, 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 menambahi alat musik. Belum ada biola lagi. Belum ada. Belum ada biola, hanya panting, tali panting tiga bilah aja. Tiga bilah lah. Tiga bilah aja. Iya, iya. Dan babun dan agong itu aja. Nah, lalu setelah itu marusutnya kesenian daerah Bagandut ini kada tapi digemari lagi. Lalu penyanyi-penyanyi dangdut ini lari ke kesenian daerah Mamanda, kesenian daerah Wayang Gong. Dan sampai di daerah Kandangan ini ada nang maambil bini penyanyi gandut tadi. Oh, oke. Ada di sini. Ada di sini. Nah, pemain wayang gong. Nah, lalu umpat wayang gong, lagunya itu puang, sementara belum bamula wayang gong. Wayang gong belum dimulai, balalaguan lagu nang anam macam itu tadi. Kayak tirik, tirik dua, lagu dua, misalnya kan kayak lagu Mandung, itu yang dipakai di kesenian daerah wayang gong tadi. Nah, lalu setelah itu di Desa Pandahan ini kekosongan hiburan. Kekosongan hiburan karena mana? Penari-penari sudah kada dimainakan lagi oleh masyarakat. Inya kesenian ini sama kayak wawarong. Bila inya urang kada manukari lagi, wawarongnya tutup. Nah, pabila inya urang kada manyaru lagi, keseniannya pudar, punah. Nah, lalu punah bagandut tadi. Nah, lalu diciptanya oleh orang Pandahan, seniman Pandahan itu ambilan dari Malaya, ngarannya tari Japin anak dalapan. Asalnya di Japin. Tari Japin anak dalapan. Pemainnya bisa 13, bisa 11, bisa sembilan, ganjil lawan rajanya. Nah, lalu betatarian, lagunya itu tadi, Nang anam tadi. Nang anam tadi aja, panting itu jua. Iya, iya. Nah, ditambahnya pulang biola. Oh, tambah biola nih. Biola, Oh. ditambah tamburin. Iya, iya. Itu tamburinnya terbuat kadang-kadang bano dari tutup botol. Oh, yang bahari ya kan? Bahari kan kada ada. Nah, itu. Nah, lalu nang maanunya sudah, itu sudah merdeka tak? Merdeka dah. Merdeka sudah. Nah, lalu tari Japin anak dalapan ngarannya. Nah, diundang menari, kita menari Japin anak dalapan. Nah, lalu karena mana tari Japin anak dalapan ini kada berhubungan lawan masyarakat, lalu masyarakat ini jenuh, hanya melihat aja, kada umpat bermain. Iya. Nah, kalau gandut tadi kan umpat bermain. Bermain ya kalau. Nah, lalu disarunya, diundangnya penyanyinya aja. Penyanyi Japinnya aja. Iya, iya. Nah, masa bodoh orang bubuhan panitia dari Pandahan, ujar bubuhan Pandahan, walaupun diundang orang aja kita laksanakan aja. Inggih. Nah, lalu ujar masyarakat, bolehlah kami menari. Dipersilahkan. Lalu dengan catatan memberi duit. Oh. Ada sama nang kalau begandut tuh berurukan. Berurukan ya lah. Nah, ada Japin ini, ada nang tari kesenian dari Japin tadi, Diberi duit menarik. Nah, lalu terbentuknya urang menyambat bajapen. Oh, bajapen. Nah. Gitu. Jadi imbah gandut bajapen. Bajapen. Belum ada musik panting tuh ya? Belum. Belum pulang. Belum, belum. Belum lagi. Belum. Tapi nah, pengalaman tambangan tadi ada juga di sana. Nang bajapen. Bajapen. Bajapen kada ada lagi tambangan. Oh, kada ada. Artinya kada tahu lagi. Inya kada betaha-tahu lagi. Nggih, nggih. Inya ditarik kah kada kah, sabab inya dapat duit jua. Dapat duit. Oh. Nah, kaya itu. Lalu di tahun 75, 80 ke bawah itu bubuhan Banjar ini banyak, Pak, mancari ambil ilmu ke Pandahan ini. Nggih. Termasuk bubuhan Beriken. Oh. Nah, lalu di situ Sarbai maambil lawan bubuhan Kai Cabak, Ibur, bahari kan di situ tokoh-tokohnya Abdullah Mandung di daerah Pandahan nih. Nah, lalu di situ dikreasinya oleh bubuhan Banjar, lalu dingaraninya musik panting. Oh, hanyar tuh kaya. Hanyar tuh. Hanyar. Kita ini umpat musik panting Saraba Cakap ini mulai tahun 93. Lagi musik panting di situ ada 17 grup. 17 grup. 17 grup. Kalsel kah kaya siapa? Sakalsel ada di Banjar aja, 17 tuh Banjar aja dulu. Nah, napa-apa ngarannya Anjung Surung, Kambang Berinteng, kenapa Cempaka Putih, apa-apa kah ngarannya. Nang cuma nang tenar Kambang Berinteng lawan Saraba Sanggam di Banjar. Karena mana tokohnya di Saraba Sanggam ini ada nang pencipta lagu. Oh, ada kaya. Nah, itu kaya di situ kan dulu tokohnya Manto. Nah, di Kambang Berinteng itu siapa dulu? Bubuhan Sirajul Huda itu tokoh-tokoh aja tuh. Iya, nah, cuma urang Kandangan jua tapi bagana di Banjarmasin. Itulah nang tenarnya Saraba Sanggam. Sampai banyak-banyak lagu Saraba Sanggam ini banyak. Nah, itu. Kalau nang Bulgari itu pang, Bapak? Bulgari. Nah, Bulgari itu pang di Itu di anu Mamanda itu. Oh. Di daerah Tapen. Nah, itu. Nah, imbah ini kaya pas ada musik panting nih kaya lah. Pas ada musik panting nih lagu itu berkembang lah kaya lah. Berkembang? Berkembang. Kada, nah, habisnya anam tuh. Anam habis. 100 ada tuh. Oh, itu. Sabab inya nang mencipta kaya Sirajul Huda itu ciptaannya nang paling tenar itu Japin Rantauan. Japin Rantauan. Itu ampun Sirajul Huda sudah tenar ke mana-mana itu diakui sudah. Banyak. Nang kaya Tuan Haji itu siapa apakah penciptanya? Kaya Bunga Rampai itu sudah tuh lagu hanyar-hanyar aja tuh. Hanyar, oh. Nah, itu. Bedanya pang kaya antara musik panting lawan bajapin. Bedanya musik panting lawan bajapin itu musik panting ini tujuan inya menghibur para undangan, menghibur para tamu nang cagar datang diundang oleh misalnya para tokoh bupati, gubernur, sementara belum datang inya bisa bermain kita menghibur. Jadi nah, musiknya lah. Cuma musik, kada, cuma musik. Kada ada igalnya. Kadada berhubungan lawan masyarakat. Masyarakat. Oh. Misalnya masyarakat memerlukan, kadada berhubungan dia, inya menghibur tamu, undangan, iya, iya, menghibur urang makanan. Oke, oke. Nah, dan lagu-lagunya pun diulahnya lagu nang sandu, lagu lambat, kada nang betetarian nang anu tuh kada. Itulah bedanya musik panting. Panting aja. Adapun Japin ini khusus melayani masyarakat. Oh. Pakaiannya pun bebas. Oh, bebas lah. Nah, ada itu baik belaungnya, bajalbab maupun pakaian Banjar makin baik itu kalau musik panting kaya itu. Baik. Dalam musik panting nih kaya alat musik ini nih bentuknya tuh kaya ini aja kaya. Nah, kalau panting itu pencipta panting ini di daerah Pandahan itu nang sampai nang anam biji panting. Pertama dahulu Putri Menjangok. Itu ngaran pantingnya. Kadada nang ini nih, kada termasuk panting nih. Nah, kedua Mayang Maurai. Ketiga Putri Kurung. Keempat Si Runtuh Palatar. Kalima Sari Dewi. Kaanam Paget Belerangan. Nah, itu ngaran-ngaran panting. Cuma nang rajin dipakai oleh bubuhan Pandahan itu Putri Kurung lawan Putri Menjangok. Nah, karena mana tamsilannya mudah-mudahan artinya karena kita membawa putri ini dan kita disukai dan dicintai orang mijiknya, Oh, itu. Orang Pandahan. Ada maknanya. Ada maknanya. Kalau Sari Dewi itu dilarang ditampilakan karena mana potongan awaknya ini, kepalanya ini porno. Nah, itu kada boleh. Dan kada ada lagi nang menciptanya itu. Amun naga ini kada termasuk pakam panting. Inggih, inggih. Nah, nang kaya ini, ini Putri Kurung ngarannya. Putri Kurung. Nah, ya. Kurung. Adapun apa itu? Anu, Putri Menjangok itu kaya ini potongannya. Nah, sini. Adapun Mayang Maurai sama kaya ini jua. Nah, sini bano. Nah, itu. Jadi itu beda-bedanya panting-panting nang ada di Desa Pandahan. Kaya itu. Mun naga ini kadada. Kadada kayak Kadada ini, dari padi aja ini. Kada apa-apa ini. Ya, bentuknya bagus banget. Nah, ini nyaman melihat bener ya. Cuma termasuk kada pakam ini. Oh, kada pakam. Kada pakam naganya. Jadi yang pakam tadi anam. Iya, anam macam tadi. Nah, kayak misalnya kan kayak si runtuh pelatar. Iya. Si runtuh pelatar ini bentuknya kayak gambus, ininya kayak gambus dia sama, itu ngarannya si runtuh pelatar. Nah, bila inya tampil, kalau menurut cerita bubuhan pandihan bahari, hakun runtuh pelatar melihat. Nah, itu artinya si runtuh pelatar. Runtuh pelatar, runtuh pelatar ya kalau. Kemudian nih kayak, wahini kan teknologi nih masuk dah, pokoknya berkembang benar zaman nih. Banyak musik panting nih dikolaborasiakan dengan bermacam-macam alat musik. Nah, kira-kira itu tetap aja lah kayak disambat musik panting gitu. Kalau asal nang didominanakannya itu panting. Nah, jangan tinggalam pantingnya. Kalau nya mengawani misalnya kan kayak biola, kayak organ. Nah, tapi kalau kita pribadi itu kita kada senang, kada ketuju kalau musik panting ini dikawani dengan alat-alat mudirin. Oh, nggih. Nah, ada saraba cakap ini kada mau. Mau kayak organ, kayak nang lain, gitar. Padahal inya ini kawa jua umpat gitar kan, iya, sama kawa aja, cuma kada kaina mahilangakan ciri khas musik panting gitu. Jadi yang Tapi kalau lagu boleh aja. Boleh aja. Misalnya kan lagu dangdut, lagu habsyi, lagu kasidahan, ayo pukulakan dengan panting ini. Itu kita menampilakan bahwa itulah panting bisa jua bermain nang mudirin kayak itu. Tapi mun kalau nang dasar inya alat mudirin kayak organ, kayak anu itu dasar gawian si alat itu tadi. Cuma jarang orang nang kawa mematik ini, nang memainakan kayak dangdut, kayak kasidahan kayak itu, itu. Oh, gitu. Cuma kalau mencampur silahkan aja, Nah, tapi jangan merubah merubah. Anu dominan panting tadi. Iya. Tapi kalau kita pribadi kita kada mau mencampur. Oh, nggih, nggih. Jadi sifatnya Nah, cuman sebagai aksesori. Iya, kada apa itu. Ini kayak ini macam-macam loh kayak bentuk bahasanya, bentuk musiknya nih. Ada macam-macam nih mendengar nih. Ada yang bunyi apa yo, aliran sini aja musiknya kayak ini aja, aliran sini kayak ini aja. Itu memang belain-lain kah kayak itu kayak Belain-lain, ini handak menampaiakan artinya ilmunya. Misalnya kayak di Sabarikin, itu intronya dirubah-rubahnya. Kayak intro misalnya kan kayak tirek, kayak intro dari Barikin itu ulahan Sarbai ini. Nah, asam pauh hirang manis delima pauh. Nah, itu dari Barikin. Nah, tapi kalau dari pandihannya bujur lain pulang. Lain. Asam lah pauh kaka ai delima pauh. Oh, lain. Lain, cuma itu kada jadi kada masalah, kada marubah lirik anu anuan lingkukan lagu tadi. Tatap walaupun dari pandihan anuannya itu tirek jua atau sisip, walaupun dari Barikin tatap haja lagunya kayak itu. Jadi nang mana haja silahkan haja memvariasi. Artinya ujar bahasa kita tuh anukan ilmunya, mengembangkan ilmunya kada apa-apa itu. Modifikasi. Modifikasi ya. Nah, itu. Anu kayak pulang nih, lirik musik panting itu dasar pantun tarus kah kayak atau kayak apa tuh? Atau kisah kah atau kayak apa? Kisah bisa, pantun bisa. Bisa. Nah, kayak misalnya kan kayak di Sirajul Huda misalnya kan itunya mambikin lagu, apa itu anu Jepin Rantauan. Dengan bismillah kami bermula. Nah, dengan bismillah kami bermula. Langkahkan kaki kanan dan kiwa, langkahkan kaki kanan dan kiwa. Itu ampun Sirajul Huda itu berupa kaita. Oh, nggih. Artinya kita mulai dengan bismillah, inya bermula, ujahnya kaita kan kaita. Nah, jadi ada yang berupa pantun, ada berupa cerita, bermacam-macam itu. Anu kayak ini, wahini kan biduan kita nih bahasanya makin berkembang nih, mbak, apa, ilmu benyanyinya tuh nah. Bahari kan ulun kada Kada mendangar pang lah, ulun lihat-lihat di YouTube jua pang nih. Nah, becingkok kada tapi jua jar ulun, atau dasar kaya itu kah, Kai, anu, Namanya? Musik japin, musik japin ya, biduan japin tuh, biduan musik panting nih. Masalahnya kaya tadi, nah, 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 kada nang wahini bavibra sarabanya. Kada, dasar kaya itu, dasar kaya itu aja. Nah, kaya itu. Bilanya kada kaya itu, artinya diperkembangnya, di anunya. Kada. Tapi asa jangan marubah aja, kada apa-apa jua itu. Jadi bahari kaya itu, Kai lah. Kaya itu pang nang baharinya caritanya. Jadi musik tadi kan pokoknya tadi ada tiga kan. Ya. Jadi ada panting, Babun, babun atau agung. Dan agung. Nah. Nah. Jadi nang orang sekarang ini bisa dibawanya panting tiga. Ada suara ganal, ada suara halus, ada suara halus lagi. Itu makin bagus, makin memvariasi, artinya maunjuk kebulihan, artinya ilmunya itu bertambah dan bunyinya makin baik ditambahi panting kaya itu. Kalau nang aslinya sabuting panting aja.